Hello, loite ho. Na dam jing u hinam? I umna cheh uva Pathen in damna toh ma eipui u hen lang, i dam theinau eisuhhatpi u hen. Ajeh chu sat le dap kikhel ahi jeh in, ahung sal hi ajing tan. Lamka mong mong jong hi asat dan hi achom beh ahi ji ahin. Sat hung lhung pa ahin, dammo veisetna pung lheh e ti jong iheuvin. Hichun hiche YouTube channel via hin jui ho jouse, Pathen in i dam theinau eisuhhatpi u hen ti chu amasapen a kahin seidoh hintin. Anoiya kahin jih namu bang uvin, jing nikho le bong chu kichih ding ahitai. Tuchan hin ahung lhunna sot lheh ta jongle, bong hin kaite hin, bong khat bou chu aboipi nalai u ahin. Ti chu an nehsah ding, tui chipsah ding, hita chu aboipi u ahin. Kol langa pat a min sum lhomcha in kaidohpi kitna kah uva tuchan a hi aboipi diuva chu tepna kinei ahi. Akichih khat um tokah a ta chu kangansi son ahin. Ajeh chu Kuki Inpi ho kin jeh ahi. Hia hi, ima jong kibol theilou ahi jeh a chu. Hiche thu kichih kah chu nachin diu ahi tia hi. Kahin ngansi son ahin. Amaho jong, kipa thu isei uvin, tibukim lou ho ngailutna le frontline lama ho ding gelkhohna jal a, amahon jong, kol langa pat a ahin kai uva, chule tuchan a jong hi aboipi nalai u ahi jeh in, hiche sopite chunga jong kipa thu kahin phongin. Lunggel ngaito ho lah khomna kanei in, loi le paite ho jong kadongin, ti chu tibukim lou ho, jong neokhat alunggel u kave in. Chule, loi le pai mun danga, thupha eimop thei ding ho khat le ni kadongin. Chua chun keima lungcham tah natoh jing ding jong kanom pon. Hiche kadohna chun amahon eiseipeh uvin, hitia nabol ding ahi ti koima chu asei akibang pon, ahivangin asei jouseu chu, tibukim lou ho ngailutna jal a, hitin bol leu chun ti hi lunggel ngaito ahin sei u ahin. Lunggel ngaito kadoh a, eiseipeh ho jouse chunga jong kipa thu kasei in. Ahivangin tuhin, hitia hi kabol ding ahi ti chu hin seidoh pong kating. Amavang bol ding chu hiti ahi ti chu kigel lhuhna vang kanei ahitan. Tunia kasei lou ding vang ahi, jing le akichih khat um ding pa chu, hiche ka video a chu namu thouthou diu ahin. Chua hin, aphapen tah a tua kagel pa chu kahin bol ding ahin. Iti lamdol a kabol hijongle, kabol lhah theina ding le, kagel le kangaito banga, mite ho kitilkhou theina tah a, kabol doh theina diuvin, taona ngaichat kahin phon hintin. Kakipah e. Muntina, eijui ho jouse chunga kipa thu kasei in. Ngailutna hi achungnung pen ahi ti jal in, kei jong, ti kisei le, ka YouTube channel hi kavet ji teng le, nei support nau, comment ho kamu jin, hiti hin, akhang jong akhang lheh in na YouTube channel hi. Ahung nukhah loi kahin, kei hi. Ahivangin, kavet a le, achal lheh e ti kamun. Hung taova, hitin nei bolpeh vo, nei hiti peh vo ti jong kasei khapon hijongle, nei ngailutna jal uvin hichan hi, nei tahsan uvin kakipah lheh. Jing nikho hi, Kimi jong, kajinu jong, dolna toulou ding ahi kati le ama jong athanom in, ama jong phat ahin pe ding. Hitia chu phat kipe ding ahin, kakiseimo lheh jengin, kagel ji ahile, koima khat pa tu seile, mitche tabang, nakhi tabang khat, ei tabang ban hi banga hi akiboi ahile, mi hi boi lheh inte ti kahen. Katahsan in, naboi lheh diu katahsan in. Hijongle phat napeh jiuva hiche ka YouTube channel navet jiu hi, kakipah mama e. Kei jong, hiti hin Pathen thua kakalsong jingin, janlhah a kona kipan in jong tuni lhah chan Elite Veng ati, hiche District Hospital nung lama, hiche sopi Gangte te lah a revival program ti ding hitan tin. Chua hi kimang kahin. Kei jong akham kham in Lamka sunga hin kiseimo tah in Pathen in eikoi in. Mi khat chun natoh nom kei jongle, tohmun amu lou ahile chun ama chu panna bei e. Hiti gol a chu, Pathen tohmun tampi eipeh a, mi lhasam pen ilah uva, lhinglel pen hijongleng, kei jong eimanchah a, kiseimo tah a eikoi hi kakipah in. Jing nikho a jong khu, hung kiseimo kit nalai ding kahin. Chule, hiche gari hi Pathen in angaichat phatna eipeh hi, aphachom lheh in tuchung ikin bolna diuva jong hi, hiche gari chekhe hi, ana kichoh lou hile, mi gari vetna a na kitong ding hile, ti bukim lou ho lhoh le jong hi thil bei ahipon. Amaho jong chu hita chu kibuipi ahin, thao le phat bou chu kisumang ahin, a gari aumsa ahi jeh hin, neokhat chu anom doh min. Hiti hi ahin, kakipah in, asung hi thu isei jongle akithong in, anom in. Hichun mun danga microphone tu khalkhal ngailouvin, chulai muna hi thu isei le kichehsen. Studio a kimao, thu kisei abang jengin, kakipah in, video jong hilai isem jiji diu ahin. Jing nikho a iti dola kabol ding ham ti seichen hih jongleng, akicheh khat na chu jing nikho le bong chu bolchah ding ahitai ti hi kahin hetsahna ahiuvin, Pathen loupina tah le Pathen lunglhaina tah a iboldoh theina diuva taona ngaichat phonna jong hintin, kakipah in. Hiche YouTube channel hin support a, comment hin bol ho jouse chunga kipa thu kasei in hinge. Mihem chu hoiya ba chamkim keiya hi ding ham. Eijong kichamkim lou ahi jeh in. Comment ho kavet jeh le, ipi ham. Tulai a tamjo hi kicheh lou. Thu a maron don seina dinga ti ding ham. Ngol pao paona ding le lunggel ngaito to seina dinga, amin jong jih ngam louva channel honga, ipi ham tampi aumin amahon jong. Ipi pi ahin sei jiuvin langkhat a, eivetpi uva comment ahin bol meimei u, phat eipeh meimei u jong chu, angai asei u hintin angailou asei u jongle kakipapi thotho in. Hichun kave jingin comment ho, nei support na ho jong kakitilkhouvin, nei housetna diu hintin, ipi neilo diu hijongle, chua chu, ipi ham hung boi ding thangcha jong kahipon. Hichun comment hin jih jing uvin na, nanop nop hin sei uvin akhoh poi. Langkhat a, chua chu tahsanna masa jong ana thoh in. Ibol thil ho hi, eima ilungnop a, ahiloule Pathen idoh a, hiche kabol ding hitai lunga hung kon pa ibol chu, mi ni a sei jongle kichepi thotho hin. Kakipah e, kiseimo tah a kaum theina hi Pathen jal ahin, taona ngaichat jong kahin phon ahi e. Jing nga bong chungchang ana, chule Lamka sunga hin, insung a maicham semna, kin ti ho vela, ilheina kom jong aumin. Chua jong ka YouTube a hin sei chin chin nang kating, damsel a ikimuto kah lai seuvin, nabonchauvin, set le dap hung kilheh ahi jeh a dammo na thei ho toh, Pathen in eichom khan uvin tin, nabon un sun tin chibai le, jan tin mangpha.